Wah. Luir kadi purna yati jagat ican. Hidup déwék kelamun mangkal ican iki. Luir wareg tan paneda, bungah tan ingange yan karasian. Centekaning rani. Napi sané mawinan kadi asapunika? Ri sasukat. Wadané anaké buka déwék. Mamekul dini di pasraman Ida asrama. Ngabih makadi buat linggih tani. Ki Jero Dukuh kedangan. Wéh, yén baosan indik kapuratnyanan kawikanan dané. Dan sandang malih wahana. Mapan weluyang apupulang waksa ri awak sang wiku. Sastra aji pinaka anggén Ida dasar. Tan surut-surut. Maprakerti kiri-kiring jagaté. Tri Hita Karanané pinaka taler anggén Ida dasar. Parhyangan palemahan pawohan. Sukasa. Sida antuk Ida nagingin makasami. Tur maning dané Ki Jero Dukuh nuénin sisia sayang sané mawasta I Madé Umbara. Madé Umbara satmaka pianak buah pasang yan ri rasa. Duaning nénten surut-surut nicayang. Idané Ki Jero Dukuh ri sajeroning ajah-ajahan. Luir. Praja niti widya sasana. Kanuragan, kadiatikan, kawisésan saha sengepek kadi rasa. Kéngkén ja waluya segara widyané. Ya pituwi geginané dadi petani abian. Sing to bakal anggon sarat. Tekén panaké Madé lakar mlajah déwék nuju lemah. Magarap di abian, nanem luir pada buka pada gantung palawija. Nyaburang sore lantas mlajah nyastra, maka kawin. Tuh, kadi rasa. Nglemah dina, nglemah dalu dini. Geginané di padukuhan. I déwék lantas dadi pangintik kéngkén ya. Buka pancoran ngetataken batu. I déwék ada di sampingné. Man lantas terestes, terestes. Abedik segitu. Tuh, yén laos lantas lega liang i déwék. Dwala, rwa pineda di jagat mula sing lantas. raosan suka, raosan liang, mula saja liang. Kéwala sempet lantas jani raosan. Nih. Ngelah adi kartala yén kicau kadén jelema. Ngajak anak teruna untuk kita. Geginane setata majuan pancing, uning juan pancing. Uning ida dane juan pancing. Terus. Males ke Dewa Ratu. Yén sing geningan sing lakar nyak bangun. Niki jaya kadirata. Ketut bangun. Né sobat lemah. Dong pirangan munyin suling ngedip jago. Oh. Meman kéngkén. Munyin suling di jaba. Kakupekan maca tar. Oh. Jalan madapdap, madapdap, ngaké cai tegedap. Dadong dawa. Makaning dadi muji males siap. Siap, anaké muji cai tegedap. Nenging ngalem, nenging ngalem. Ngelah siap putih. Hidup di tengah alas, begitu, timpal ya siap, keker, kedis, begitu. Dengaran. Wéh, jeg sebeng nah kemara pesu, gedé-gedé nang bayun jeneng gedé, eh. Mirip. Mirip jeg sebeng. Ngap cai, ngangkut buka swadarma, di semua ada dadi petani, kéto. Pang sing ninggal tenang, bakal ngelarang. Hah? Kéngkén? Kejang siap beli nak kéngkén né? Baru cang pesu jebo dalang-dalang beli matan cang nak kéngkén né. Kau siap beli? Dia gelap kadi rasa mati ngajak. Kéngkén? Gelap kadi rasa beli. Oh, lak beli. Lak beli ajak cang lah nyama cara cang kéné. Ya, beli sing juari natak cai ya. Tu mawe nang beli lak nak kéngkén lah dunduké. Dong marasa jani banci nu cenik eh. Maksud beli kéngkén? Ngomong ci badani. Bodoh lu rasa. Cara siapa metegel sih kau? Kéngkén? Cara siapa ci metegel kau? Mana kéngkén maksud beli nak kéngkén ni beli bisa lak ajak cang nak apa ngeranang ni? Sing ada geneng nulenan tu. Kéngkén? Sing ada geneng nulenan. Ada apa dengan gending cang? Aduh, dia gending TK, gending SD, boy cuma itu. Dadong dauh, eh? Gending dadong dauh, cita. Sing ada, sing mengandung unsur kekerasan, tu. Hah? Mana tu? Ya, kan? Sing ada unsur kekerasan dadong dauh, eh, ujang. Mula sing ada. Men? Kalau lah aten beli ya. Ujang lah. Lo masa umur si masa nama gending dadong dauh, ya? What's wrong? What's wrong? Ada apa dengan dadong dauh? Kéngkén? Sing ada nang persiapan nang bedik, sing pentas di PKB. Sing kéto, Bi. Kan tu. Mirip né beli sing bisa ngayang warisan leluhur apa? Dijane beli sing bisa. Iya, gending dadong dauh kéto. Kan? Iya. Pasti beli sing nawang ada artin dadong dauh, ayo. Wah, gending dadong dauh misi arti cara cie. Makejang ada artiné gending-gending nak lingsir pidan tawang beli. Alit-alit anggon melayang gending situ. Bukan ngomong melayang. Anjing di duka ade. Bé, terus nak anggon pang anu ngibur kéto, tolong kéngkén beli. Mencara siapa artiné? Bener, jani ngajak dado pang bisa masang, pang bisa memangarti gending itu kéngkén beli. Cara ci kéngkén artiné tu. Dadong dauh. Dadong dauh. Ngecén keraos dadong. Kurang peka, eh. Ah, udah aja kurang peka. Maksud sing maksud cang. Man. Yén anaké ngorang dadong, pasti nak suba lingsir. Oh, nak mau berusia. Yén suba lingsir, apané sedeng ada kan? Bayu ba sing lah. Sesabané sabda waé. Sabda nu nyidang bedik-bedik. Ané utama tawang beli. Ané utama. Idepé. Artiné yén suba iraga madan lingsir, wicaksana waé ané ulek. Awéna dadong itu kasengguh sang wicaksana, sang sujana. Yén dauh ké lantas apa artiné? Asal bodo kangin ada ba kauh. Oh, kangin jak kauh. Ah, to penentuan arah mata angin. Oh, arah mata angin, nggih. Ada kangin, kelod, kauh. To kan tawang beli ya? Halo, halo. Iya. Beli sing bisa berpikir. Kira-kira apa né mawinan penglingsirné pidan ngaé gending lirikné dadong dauh? Kenapa tidak dadong kangin? Kenapa tidak dadong kelod? Nah, to beli sing mana kono né? Belum tahu kenapa dadong dauh kéto? Oh, gitu. Awéna jani cang orang beli. Man. Dadong busan sang wicaksana. Dauh lénan kén maarti arah mata angin, maarti masih ya waktu atau galah. Kauh kéto maarti galah. Dauh kéto galah masih artiné pada waktu. Dauh kalih sampun aja. Awéna ada gending kéto. Oh, tawang beli dauh. Maarti galah to, Bang. Awéna sang wicaksana, sang sujana, yan maosang indik kawéntenan galah. Kéto deh. Betul karaos dadong dauh. Oh, swarga né, wis swarga. Ngelah siap udah. Nah. Ngecén karaos sang siap putih. Tawang beli. Jawaban siap putih deh. Nah, jani iwasin beli, lek menék. Apa tepukin beli di langité ada putih-putih? Ambun, eh. Duh, ya. Hah? Duh, pesan maka siap putih. Ambun siap, cara cia. Oh, perumpamaannya tuh gitu. Hah? Pelantas itu kan gede ini kan tuh. Ba mataluh kéné ya. Jadi siap suba mataluh? Oh, di ambun itu ada ané buntar-buntar, apa tepukin beli né buntar? Di langit, eh? Oh. Sujabané bulan. Oh, bulan. Oh, gitu. Bin? Oh, matahari. Oh, bulan kelawaning matahari. Surya kelawaning candra. Surya candra. Tang lemah. Oh, terus satmaka taluhné siap. Oh, itu taluh siap. Oh. Itu. Udah kéné ada taluh di gendingé. Ini molas. Molas. Oh. Apa arti molas nih? Molas itu? 15. Halo, halo, ke cara cia. Iya, artinya sesungguhnya apa? Hah? Interpretasinya apa yang molas itu? Molas, molas itu. Ané molas itu, satmakané pangelung penanggal. Wih. Oh, apa itu? Ada lantas ngalacur, lantas cerik-cerik nepuk koné beli. Ngalacur, kenapa cerik-cerik? Nah, cerik-cerik koné nepuk taluh siap itu. Cerik-cerik itu. Apa tepuk beli cerik-cerik di langité? Jaban bintang, bener cenik-cenik, ya. Oh, iya. Oh, bintang, hah? Cenik. Mapan iya madan nu cerik. Hah? Sinah iya demen macanda, biin iya ngenah, biin iya sing ngenah. Nang tegara lemah-lemahné iya liang beli ada bintang. Sing ada bintang. Lemah ini peteng-peteng lagi iya ngenah. Bas kaliwat lantas sing rusit iya bintang, Bang Li. Nuju 12 lemeng uling purnama ilang bulan. Ngalih uling tilam lantas ngalih purnama ben 12 lemeng. Aduh, masih 12 lemeng. Mawinan to kéto uling pula apa dana bulan ini. Oh. Sekebedik, sekebedik ilang. Ilang sekebedik kan bulan mati di Oh, ilang totonan dana. Oh, kéto masih tilam ngalih purnama 12 masih liuné dina. Kéto tawang Li. Kéto artiné nyén. Kéwala nu ci demen sing teteg ati. Sing teteg ati nyén ké. Tuh kénkén ngendeng suara. Engkén ngendeng, Cak? Biin ke pelog, biin ke selendro. Oh. Yén pelog pang pelog kan, yén selendro pang selendro kan. Ada masih atin. Ada. Ada atin tuh masih. Wah, kemudian cang magending pelog, magending selendro. Arti tuh. Iya, harus kéto bener, iya. Tuh, ada artiné tuh. Ada artiné. Apa artiné? Pang lah gaé kan suling. Wah. Beh, jam bintit, bintit nanti. Song suling tak apa, kaki song jet, tak apa, dah. Deh, orang tuh. Ada artiné tuh. Ada ben artiné tuh. Hah? Ada artiné. Pelog kelawaning selendro. Pelog kelawaning selendro. Satmaka rwa bhinéda. Ada positif, ada negatif. Luh muani. Ada luh, ada muani. Purusa, pradana. Ang kelawaning ang. Ang kelawaning ang. Tuh, pelog jak selendro itu kawan. Yén idepan ané jani listrik té raosan. Yén positif-positif kan sing nyak idup lampu. Oh, saja, wé. Itu masih yén negatif-negatif. Artinya itu banyak balance tuh. Harus antara positif dan negatif itu. Harus ada tuh. Oh, tuh gitu. Oh, untuk menyatukan positif negatif, ang kelawaning ang ini harus ada proses di dalamnya. Oh, ada proses di dalamnya. Ada proses pemanasan. Oh, tuh gitu. Oh, cara nak masak. Cara nak masak. Oh, yang cara di luar negeri masak itu cook, benar ada. Wah, gitu. Cook, kita udah. Maksudnya itu nge-cook ada tuh kan, yang luar negeri cook. Ada cook, ada. Oh, ada ang, ada ah. Oh. Di tengah itu ada cook. Ang, ah. Oh, di tengah ada cook. Ang, cook, ah. Ang, cook, ah. Ini kan. Kan melah ni baju ni. Ijang beli. Melah kan sisi tadi si jorok-jorok. Sing ada kena cang jorok, engkén li. Mara. Ang, cook, ah. Harus ada tuh, lu tuh, mara nyak idup. Cara idup kan? Coba harus isin cook, yén banyak isin cook, cook tuh nyak apa idup? Cak ngomong saja. Aduh, Déwa Ratu. Ci sebatak mara nawang gending, sekar alit kan ngagan. Iya, biasa nawang sekar alit gén. Biasa nawang sekar alit gén. Harus bisa raga ngemangerti gending itu. Panglingsir pidan apa wikan-wikan. Mana? Ada udah sekar alit itu. Hah? Sekar apa dan seulis Oh, manut Persia. Men yén sekar alit? Ya, sesing-sing itu, apa adané? Ayo TK, SD, kéto neng-neng kéto. TK janak SD, kan? Men cang cenik kok kelih kén beli? Hah? Cang cenik kok kelih kén beli? Ya, jadi ci cenik kan. Oh, nah. Yang banyak kelih kan ci. Oh, gitu. Makanya jadi kan mana ci? Mawinan cang ngening sekar alit kénkén beli. Jadi beli apa tawang beli suba? Aduh, Déwa Ratu gending ci. Apa tawang beli? Iya, beli ci magending kéto, wah, sejabané beli jeg apa kali rasa. Sekar Agung tawang beli. Wih, Sekar Agung. Kawin. Oh, kawin. Makejang kali rasa tawang beli. Wih, bahaya. Anggon beli pulas ke kawin di rumah. Wih, wih. Orang buku aja patuh sebelah rumah jauh. Buku, eh? Oh. Oh, ya, oh, ya. Kawin apa nak kunci, eh? Moyang no. Hah? Oh, sudah ngomong. Wih, kenyang tawang beli, Bo. Hah? Kenyang tawang beli, ya? Aduh, tuh, pulang ada beli. Ada né demen cang sih. Hah? Ada né demen cang. Ada demen cang. Kawin dah. Perjalanan Sang Arjuna dah. Oh. Sang Arjuna Wiwaha dah. Betul, Bo. Bagaimana perjalanan Sang Arjuna? Coba tidak, Sang Arjuna nangun yasa. Oh, di gunung. Aduh, Bo. Wah, kenapa beli ngending tekonan? Aduh, Déwa Ratu, anggon beli ngelemah. Nang tegarang ngending, Bo. Sedutan ira tan. Inggih. Benges Ida Sang Arjuna. Kenapa banget sih, ya? Oke, penghinaan sih ada dong. Kemudian penghinaan orang. Iya, kita gending beli. Oke, kita beli, gending beli kita, oke, nang. Bicara boleh gending beli. Sedutin nira itu. Sedut Sang Arjuna, si besar. Boleh tuh. Boleh. Anu bener. Ané bener Stuti nira. Sing sedut, dah ditut ya lantang, no? Ada yang beli sedut nira, das besar kita Sang Arjuna. Sing ada gitu. Ada bener, bener. Bener. Cang ini. Hah? Beli ngartai. Hah? Beli ngartai. Maksud siapa? Cang magending beli ngartai. Lah, tak sunyi. Oke. Yang nempel begitu tau. Nah, basanin gending. Gending. Stuti nira tan. Sikap sila. Tulung. Atau tuh beli. Jangan nelpon rumah sakit jiwa malu. Beli gedé kan diri terus pragat-pragat ngerti. Tuh style ada aneh Bang Sinawan. Oh, style tuh. Iya, cuma awak-awak, si potong-potong, si Ana jumun jana, jumun jana. Jumun. Stuti nira tan tulung. Waduh. Artian lagi. Durung puput pangastawan Ida Sang Arjuna. Wah. Sinapuran Paramarta Siwa. Mrika dingelis alanes kacawis olih Ida Sang Hyang Siwa. Ah! Sakit pasang tuh, Li. Hah? Ini sakit pasang tuh. Ya kan? Sakit pasang. Style tuh. Udah mau sedang mendekam. Nak keto di nggak beli, nak keto di nggak beli di radio, weh. Begitu? Asal gua medekah, suut, pekah, buat ini. Oh, kuda tuh artinya. Hah? Kuda tuh artinya. Kuda ada, ada tuh. Yén sing medekah, nén sing suut artinya. Artinya lu udah dilanjut. Don. Woi. Ngomong-ngomong Sang Arjuna, Don. Man? Kéngkén dia kadi rasa beli asana di Sang Arjuna dan gitu. Malu. Kéngkén tuh. Beli sekasa dadi Sang Arjuna buka jami. Sing ada Arjuna kéné ngoban. Maksudnya? Ada sing kéné ngoban Arjuna. Artinya penganian. Oh, itu beda. Apa ada nih lebih cocok? Oh, ada cocok. Aduh, masih di Arjuna Wiwaha. Di Arjuna Wiwaha. Oh. Gitu. Sang Prabu. Woi. Sakti. Sang Raja sing ngidang ati kén déwata, kén anu, kén raksasa. Oh, aduh, saya beli. Apa beli, eh? Tuh, ada Tetio ni, Nikawataka, Nitawa, ni. Woi, melengah. Nikawataka. Susut bungut. Iya benar nih. Ni Watak Waca. Aduh. Ya, apa jago beli? Orang Ni Watak Waca, susut bungut lemot. Hah? Oh. Ingat, ingat anu beli tuh. Ingat. Sing raos kéto. Apa, eh? Ada né kéto jani. Dija. Ah, di TikTok, eh. Kéngkén tau né. Dan caranya jani. Ngetrén. Menyengsarakan. Aduh, menyengsarakan gitu nah. Ah. Menyenyeng, menyenyeng. Nah, itu tinggal beli. Sing lagu dulu tuh. Ayo. Aduh, belah gitu. Eh. Li. Nang iwas ini. Man. Kondisi di Gunung Indrakila dugas Sang Arjuna matapa gitu deh. Oh. Patuh cara I Rangda ngajak Garwa dini di pasraman. Kan buka raos beli mara beli Sang Arjuna. Nah, pengidap mana gitu deh. Kan idap-idap nih. Oh. Ini masih di tengah alas. Ada ini antara medunung di alas. Ayo masih. Kéngkén kasrian padukuhané pasraman dini tuh. Ngudiang olén tolako ning ada kapumah ning. Luwih kepertamané dini di pasraman raosan. Apa? Ya, itu di tengah alas. Tertata biasa. Lénan tekén tetamanané iwasin beli. Mana? Telagané iwasin beli. Wah, ora kuning telagané. Kénkén jeg ada rasa salut lagi langsung minum. Gitu kok tamanané jero. Mapan ning suci bersih. Sing ada gangguan. Kadi rasa turi kita karanané subur setata kamargiang. Jangan kelemahan awang itu nakang ini rasa. Yén ané karaosan parhyangan. Kan surut-surut kita. Ngartana. Hah? Linggih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Yang setata nyurya séwana Ida. Sebilang semua. Au dah. Yén ané raosan pawongan, ané jai kehadiran sepupu saya lawan beli. Yén anak mati madunung begini. Yang sing mabina-bina. Kami sing surut-surut kita aja-aja. Au dah. Yén raosan jadi siduri pelemahané. Hubungan dengan lingkungan itu lah. Wiwasan sih. Dija lantas ada tepuk si sampah buka jadinya. Oh, tuh, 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 pas. Mara masuk kawasan pasraman ning di asrama, kok ada tulisan, "Dilarang buang di sini." Dilarang membuang sampah di sini. Kita tahu, isi sampah itu. Tekap enton nanti. Oh, gitu. Itu gitu artinya himbauannya pang nyak adem dari pemerintah ke masyarakat, pang nyak tetap adem. Mawinan raga sebatas pelaksanaan masa sing tidak. Oh. Mawinan pang tetap adem. Oh, mau bicara jadi ada program dari pemerintah lantas. Pang memilah sampah plastik, pang melah-melah iraga. Yén nyak ada bani ngutang-ngutang sampah plastik jani. Wah, ya itu. Mawinan jadi engkau apa ada PKB tahun 2025? Hah? Ada peraturan. Peraturan itu? Harus membawa thermos apa? Tumbler. Ah, tumbler. Tumbler. Ah, kata wadah, ya. Memperkecil. Oh. Ada apa, ada sampah plastik. Sampah plastik. Oh, mengurangi organik, bukan. Tuh, mula ada yang utama. Ada yang mau nanti. Tepuk tangan. Utama ada sampah ada pemimpin, bukan jadi pejabat. Oh, benar. Déwa Ratu Beli. Cek sing mat-mat kadi rasa cang ngorta. Né jani, bodoh iwasin. Wah, bén-bén maimuh kasrian di pasraman. Iwasin di luar, tek-tek. Karo né makejang, dong iwasin di luar. I kedis sing surut-surut menguci pada macanda ngajak ipal. Prakutut munian. Mencok ring taruman. Rungi. Cagcag munila. Né mapan suba lemah kadi rasa guminé, lan madabdab mapus suba sayangé. Lautang-lautang né Madé, dabdabang Pak Madé né. Raos pianak aja beli. Bapa, bapa nginting aja dah dua. Néné ada ceciren sang maraga peranyan, nyen. Ada ané tetelu utama di jagat, ané madan pepindah. Madan manacika, uling pepindah ketotoran, lantas ada wacika, ada reraosan. Uling raos gumetuang, lantas laksana, utawi kayika. Dasar anaké. Weruh sira ring wéda bakti ring déwa, panjenengan karaosan. Iya, iya. Awi-awi kenapa ni mas manusa dini di jagaté? Lekad manusa di jagat. Mula ngaba ané madan. Nek kaos tadi rena. Tadi rena itu. Sik. Utang kelinggih Ida Sang Parama Kawi. Déwa rena. Ini nomor dua. Utang kén Sang Maraga Dwi Dati. Resi rena. Ané nomor telu. Utang kén Sang Maraga Dwi Dara. Oke, itu. Awanan utang néné makejang, lantas ketaur, baan ané madan panca yadnya. Tahu? Tetujon sing jana lén beli, apang prasida ja iraga ngulati ané madan kasukertan ing jagat, karahayuan bumi. Terus, isin makejang. Oh, benar, ya. Wéh. Gawe. Yén jani raosang ada lantas Sang Hyang Aji atau ilmu pengetahuan. Apa koné gunané to, Tawang? Apa koné guna? Nora mitra manglwiki wara guna marumpur, kéto. Sing ada timpal ané luwih tekén ilmu pengetahuan. Oh, iya, né kalau. Oh, bener. Sang Hyang Weda, sing dadi lén pinaka titi Sang Hyang Urip, ritatkala manunggal ring Sang Hyang Sangkan Barani Jumati. Oh, maka petitis itu. Yén suba kadasarin ban Sang Hyang Aji Weda, sinah suba darmané lakar. Sing karaos darma. Darma ngaran patut, patut ngaran beneh, beneh suba majalan idup, kéto. Yén suba dasar iraga ngatur ané madan karma. Jalan lakar pulang. Ah, aturannya sudah jelas, gitu ya. Saja. Anggo kadi rasa bapa ngajak dadua Nyai Madé, ngantenang peplajahan Madé né jeg keluar kadi rasa. Kéngkén bisa rasa, oh, kadi rasa. Kaya keberanian kuwikané Madé kéngkén jeg kadi rasa, iraga dadi rerama. Coba kadi rasa. Nah, kéwala sing surud-surud masih bapa lakar nglajah déwék pangidang dé cara Madé. Kéngkén jeg Madé saja. Kéwala ya, Sang Hyang Aji Saraswati né mangresti di tengah Nah, ané jani apa? Mirib ané ada lakar raos. Kéné bapa ngajak ané nah, lautang, lautang. Raja Sabang. Yén mungkin kadén suba makelo né beli, pianaké kadén setata malajah lemah kalawaning peteng, yén sing med-med malajah. Kadi rasa malajah déwék, aduh. Oh, suba ingkep makejang malajah, gitu. Dané Ki Jero Dukuh kadangan kéngkén rasa I Madé Satmaka pianak buah basang yang rumasa. Sing suba nikah sira ajak-ajak. Mawinan ngepek segara widya yang rumasa. Jeg prasaya pianaké Madé beli. Luwih pasaraman Widya pasaramané kéngkén ya kadi rasa jemak, kadi rasa kejang. Bapa ngoyong di tengah alas, beli. Sinah joh uli gangguan-gangguané uleng pianak. Mapan sing ada gangguan. Oh, bener. Mungguing pepelajahané yén beli ané suba kapica, ada ané madan Nitya Sasana, ada ané madan Praja Niti, ilmu tata negara. Tuh. Kemudian ada petangkulan yang gegambaran sanang wawara. Mena lekad di puri, ngelah ané madan getih biru, nyeledi kaadipatian mara sakewenangané, melajah dari sejeroning makeco-keco. Mara dadi petani sing dadi nak melajahné kéto-kéto. Nyén nawang buin pidané. Pianaké bisa dadi pemimpin né pada wang lié. Harus melajah iraga ilmu tata negara. Upasé di sumpahné raga suba mah, lantas di sumpahné sini. Iki bangsa juga itu kalau melajah. Nyah bumi yang gitu, Li. Lén tekén ilmu tata negara, ada masih ilmu bela diri, Li. Danurdara, ilmu mapepanahan, ada masih silat, ada kungfu, ada judo, kejang ketono. Nu beli sing cocok. Bin sing cocok. Kemudian cuma agam-agam sangka sinaturya. Maning pamaculan aji pari to, jemak, to, gundik. Kéngkén carané raga pang prasida dadi petani tangguh. Hah? Berkontribusi raga ketahanan pangan jani mungkin. Dén, dén malu. Hah? Ya, jani beli ngraosang iraga dadi petani harus darma pamacul kéné pelajin kéto. Ah. Jani jak konyang lantas mamula tabia. Sing ja mudah ajin tabia di peken beli. Awinan patut iraga masih melajahin ané madan anu dara ilmu bela diri to. Yén nawang. Buin pidan ada musuh teka mai, ada maling lantas mai. Mai. Masa dipersilakan maling? Harus ngelah iraga persiapan. Artinya sepatut anggon ngeraksi. Oh, waspada. Lén engkén pepelajahan ada masih pican dané jero dukuh, marupa pusaka, marupa keris, ané ngelah khasiat katentreman. Duén puri tenaga duka, koné to nyén beli. Puri tenaga duka. Oh, sing itu orang zaman. Sing nawang puri tenaga duka itu. Ada cén to. Puri kasub, kasub, oke, muni. Kamalu buka jani lantas. Oh, kelulung puriné. Benar. Wih. Kemudian bisa pusaka bulan puri. Pusaka mau utama dong. Kemudian dia pakai kata-kata. Malah pakai awak-awak gitu. Jadi astun kéngkén té carané dané jero dukuh mikolihang keris tuli. Apan suba madan diri, nah, lagu nyusul. Langsung tuh. Kerasa bapa ngajak aku sing awas. Waduh, apa nih? Wéh. Asal buku kéné jak setuju apa? Hah? Asal bang alih kami madan calon buronan. Hah? Apa semua seyogiané? Sakit-sakining sewaka guna widya, semara wisaya ruang puluh ing ayusa. Brahmacari asramané suba kentas. Né jani gua ngajak ke rumah 20 tahun. Oh, jadi tadi seyogiané ngalih kami madan pasangan. Buronan. Bener. Bener, asrama. Cek cocok. Tuh, ada rasa raos yén kéné. Adi butuh orang di mana? Kemudian, pada urip paukud yang boh ke ngalih buronan calon jemaah. Mendingan bilang deh. Ngalih sané madan calon buronan, sebatakné tresna, sekolah ada peduli tresna. Oh, cinta sama cinta. Suka sama suka. Nah. Bah, ini sing nawang. Hah? Yén suba cinta kelawan cinta menjepuk, kadi rasa sing nyidang pisah. Rela berkorban demi bertemu dengan pasangan. Itu cinta sejati ya. Paosané jero dukuh iraga pang setata masih mapitulung. Siapa yang membutuhkan pertolongan? Menjadi menjadi lantas ke dulu. Putri Suwarna. Sing ja lén putri né Suwarna Kara Dwipa to, jani lakar tulung né. Putri Karaton Suwarna Kara Dwipa. Ané karauh jumah raksasa sakti to, ané madurama. Ih, janak ningeh masih ortané kéto. Bekas kéto, bekas kéto. Ada raksasa sayembara. Ada swayambara terbuka. Sing ngitungang status sosial, sing ngitungang bangsawan, nyaké luh, nyaké muani. Sing pandang bulu. Oh, nyén nyidang matiang i raksasa di Raja Sungsang. Ia lakar misi. Plus. Kalau dadi raja to. Oh, dadi raja ada plusné. Ada bonusné né. Ada bonusné. Putrining Keraton Kastila Manik. Putri Keraton Kastila Manik. Oh, matiang. Menurut ya, kalau ané kararung to gimana? Ané kararung to bo dianggap posisi udah dadi maman raksasa. Ada dari mana to? Itu. Ada to bonus kan dari mana? Oh, bener. Itu cocok, itu. Yéning kéto jalan ke bawah. Nah. Yang kasar. Menjadi itu apa kalian nak nih? Yo, yo. Ini jangan masuk. Ngeres-ngeres sing pesan tongosné beli. Eh, beli, beli. Jangan udah pakai, kamu ada rasa, boleh keraguan. Jangan sing kuangan, loh. Aduh. Boleh, boleh, boleh. Jalan taman, tandang wirang. Sing tadi. Telepon.